I te marae o te papa o te aroha i tokoroa i nā kua nei, i wai tohua ai he whakaitanga i Wainganui i te Karauna me Ngāti Raukawa. Kia arotahi ai rāua ki te whakaora anō i te awa o Waikato. I want to acknowledge the collaborative way that Raukawa has worked with the Crown. He whakaetanga ki Wainganui i te kāwanatanga me Ngāti Raukawa. Arā mo te mahitahi, arā mo te oranga hoki o te awa tapu o Waikato. Mai rāno o ngā waiora o te iwi. It's a big commitment, and along with the other iwi, Te Aroa and others, essentially you've got a position now where iwi will be working with local government and with the community to restore the health and well-being of the Waikato River and its long-term maintenance. Ka hoki aku mahara ki te timatanga o Watatu nei Puari me te tono o Amatu nei Koroua o Awara hako kua mate rātou i nei, kia whakatika Watatu nei awa, kia whakahoki te rangatiratanga ki a nai tātou te iwi Māori roto i Watatu nei rohe. Mai te tau waru te kau mā iwa, kua roa a Ngāti Raukawa e whai ana, arā kia arohia mai a rātau umere, nā te kite hoki i te heke o te ora o te awa nei. He oi, ia nei. Interestingly for me, it's not only about an accord with the government and with the state agents. This is an accord that's being celebrated by their whole community. And, for me, that's been a first to see. Well, everyone benefits. It's a lot of water. There's 470 consents on that river. A lot of water taken out, 250,000 cubic litres, I think. So there's a lot of water taken out of the river every year. Mo Ngāti Raukawa anō i tēnei tūtakitanga tuarua me te Karauna. Arā he rereke atu ki tērā o ngā tūtakitanga tuatahi, arā i te pakanga o ōrākau. Nā reira, ko te kaupapa te haramai, ko te huarahi ki muia tātou, kia noho tahi tātou. Kia tiru atu, kia huri watatu nei kanohi, ki nā take o te rohe nei, ara ko te ngāhere, ara ko te awa. What they've given to this country actually is an opportunity to understand that if we trust and respect one another and work together collaboratively, it is in the best interests of all of us in the long run. Nā runga hoki i te kaupapa o te rā, arā ko te tirohanga whakamua i aia nei, ko te whakatutukitanga o ngā tono raupatu a Ngāti Raukawa. Ko Hinerangi Goodman, mō te karere.